Gelombang tinggi disertai angin kencang menyebabkan sejumlah nelayan di Kabupaten Lembata tidak bisa melaut. Syukur Haji Aziz, nelayan kapal Pursesen menjelaskan, buruknya cuaca ini juga menyebabkan para nelayan kesulitan mendapat uang, mengingat mayoritas penghasilan mereka berasal dari laut. Ali Taher, nelayan dari Desa Balauring, Kecamatan Omesuri pun mengaku bahwa lebih dari sepekan, para pemancing ikan tuna dan nelayan Pursesen di wilayahnya tidak melaut. Kepala Syah Bandar kelas 3 Lewoleba, Desmond Saterdi Meno sendiri mengimbau para nelayan untuk tidak melaut. Dia juga mengingatkan agar semua armada penumpang tujuan Lewoleba Waiwerang Larantuka untuk mewaspadai cuaca dimaksud. BMKG Kupang menjelaskan bahwa gelombang tinggi dan angin kencang itu karena dipicu adanya bibit siklon tropis 90S yang tumbuh di Laut Timur. Kondisi ini diperkirakan berlangsung hingga tanggal 23 Desember tahun 2022. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.